Tiga P, oh, gitu tak? Tiga P, gitu tak? Poin 18. Gitu. Gitu kami ambil baju. Pegang ya, pegang. Poin 18. Hujan-hujan kita ikan. Aduh. Cuaca di sini emang hujan terus. Terpaksa kita ikat udang hujan. Nih, sepele loh, tengok dulu, nampak tak? Nih BL kita. Poin ke-18 belor. Oke, Dia bohong kumci tino itu. kita lanjut terus. Hujan panas kita gas. Penak banget. Yang penting kita poin. Nampak gue? Nah. Kawan-kawan. Ini poin pelor yang ke-18. Kondisi aman, mulus. Karena tadi kita mikatnya di dalam hujan. Nah, itu kasihan yang betinanya. Jadi kita rilis ya kawan. Biar tetap lestari BL nya. Oke. Ini dia. Poinnya karena dia tuh hutan. Jadi kita rilis lagi. Itu kasihan yang betinanya. Oke. 1, 2, 3. Tenang ya kawan dalam sana. Thank you.